Dalan di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Palásiu do Governu hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba serimónia lansamentu fotografia, galeria fotografia ao ar livre, ne'ebé organiza husi Gabinete Fronteira Marítima, ne'ebé tutela iha Gabinete Primeiru-Ministru nian, ne'ebé servisu hamutuk ho Ministériu Turizmu, hodi promove ka fotografia sira-ne'e foka liu kona-ba diversidade tasi nian, liga ho ita-nia rikusoin tasi nian, hanesan ikan no mós rikusoin sira seluk hanesan ahu-ruin no mós sira seluk tan. Programa lansamentu galeria foto ne'e ho nia objetivu atu komemora Loron Mundiál Oseanu ne'ebé Timor-Leste selebra ba tinan ida-ne'e, ho nia atividade durante loron ualu hahú dia 1 fulan Juñu no sei termina iha loron 8 fulan Juñu tinan 2025. Maluk sira, atu hatene kona-ba galeria foto no mós importánsia husi selebrasaun, komemorasaun, selebrasaun ba Loron Mundiál Oseanu ne'e, Prezidente Repúblika husu ba sidadaun tomak atu labele soe fo'er arbiru. Nune'e labele fó impaktu ba ita-nia rikeza sira ne'ebé daudaun ne'e iha tasi. Maluk sira, mai ita asiste hamutuk programa ne'e iha Palásiu Governu Dili. La iha mota, mota sorin, mota ibun, ha'u husu de'it mak ne'e, labele soe lixu arbiru, liuliu labele fakar lixu ba mota laran. Kuandu udan mai, udan tun, mota tun, lalin tonelada, tonelada lixu sira-ne'e hotu ba tasi. I tinan hira ona mak ita ko'alia ba ida-ne'e. Ha'u lembra uluk ha'u Ministru Negósius Estranjeirus halo ha'u-nia programa oan ida rasik. Tanba osan la barak, kada semana rua, domingu, ha'u lalin labarik oan sira husi Tiaun ba foti lixu iha Areia Branca. Depois ba sira ida-idak ha'u fó 1 dólar, almosu ida ho manu-kelen ida, etu manu-kelen. Ne'e mak ha'u-nia programa uluk kedas. Depois halo programa dala hira. Semana-semana, governu ita hotu hamoos lixu iha tasi-ibun, atividades oioin. Ita halo ne'e la'ós hanesan de'it atu hamoos lixu, maibé hanesan ezemplu ida ba atensaun, bolu atensaun ba populasaun, ba joven sira. Mas la rona liu. Ita rona beibeik, ko'alia rai ne'e ami-nian, rai ne'e ita-nian, rai ne'e, maibé la hadomi liu rai ne'e. Ne'e duni ha'u husu ba labarik sira, ba joven sira. Tanba ha'u la haree be avó sira katuas ferik mak soe lixu sira-ne'e. Liuliu joven sira. Dala ruma halo festa ka atividade ruma, atividade desportivu ka kulturál iha fatin ruma. Depois organizasaun rasik la hanoin atu foti tiha lixu ne'e. Remata tiha festa, ita haree kopu plástiku, boti plástiku, barak loos iha ne'e. Ne'e ita duni, timoroan duni mak fakar venenu ba iha mota laran, fakar venenu iha tasi-ibun. Ne'e duni ida-ne'e primeira mensajen ne'e. Ita se la koñese karik, ita bele buka livru ida naran Meu Mar. Ne'e maun boot Xanana nia livru ida poema, ke ha'u rasik sita dala hira ona, Mar Meu, Meu Mar, Mar Meu. Ho livru ida-ne'e, ita bele hanesan laran, fuan, ita hadomi ba rai, hadomi ba tasi, i dala ruma kuandu ita hanoin fila fali oinsá ita trata natureza. Tesi ai arbiru, fakar lixu arbiru, liuliu sira be hela iha be mota sorin sira-ne'e. Sira-ne'e maka piór liu. Dala ruma ita kritika, oh, tanba kaixote lixu la iha. Agora kaixote lixu barak loos. I kontinua, ita haree dala ruma uluk ha'u mós bá ke'e be iha Metiaun ne'ebá ne'e, iha tasi-ibun ha'u la bá de'it be foti lixu, ha'u bá ke'e hasai manta. Manta karon iha be rai-henek okos ne'e. Ne'e mais ne'ebé, mais sira hela iha estrada ninin sira-ne'e. I ha'u propoin ba governu halo konkursu ida kada fulan tolu halo, ba bairru, aldeia ne'ebé fó prémiu, primeiru prémiu, segundu, terseiru prémiu. Uluk iha primeira prezidénsia halo konkursu ne'e, Ministériu Saúde partisipa, ha'u hanoin Ministériu Edukasaun, fó primeiru prémiu, suku, aldeia ne'ebé moos liu, ita bolu fó diploma ida, fó 1000 dólares, cash, i bolu diploma ne'e hateten Miss Beauty Clean. I ida be fo'er liu, ita bolu diploma ne'e bolu Miss Piggy. Xefe suku be hetan Miss Piggy ne'e, nia lakohi ba simu diploma ne'e, nia protesta fali. I, portantu, ha'u-nia liafuan mak ne'e, parabéns ba governu, ba Primeiru-Ministru, governu tomak, autoridade sira hotu ne'ebé partisipa iha ne'e. Ita haree took, ha'u hahú ohin, la'ós ha'u hahú de'it ohin, mas esforsu ne'ebé halo tinan tomak nia laran, tinan sira ita aumenta liután edukasaun, edukasaun, edukasaun ba populasaun. Para labele tesi ai-arbiru, labele oho manu fuik arbiru. Apá Primeiru-Ministru, hatene sira oho be medan ne'e. Oho medan ne'e, oho laku. Kualkér dia ita kafé laku-teen la iha ona, tanba sira oho fali be laku ne'e. I ita halo apelu ba, tanba dala ruma ha'u haree, sira lori laku hosi Remexio mai, medan hosi Remexio mai tenta fa'an iha Dili. I ne'e duni ha'u apelu para rai ida-ne'e, illa ida-ne'e, sai duni di'ak, di'ak tebetebes, 100% di'ak. Ita sorte, ita sorte ke illa ne'e, pelumenus Timor-Leste la iha indústria kímika, la iha indústria masin-midar nian, tanba uluk iha Austrália, Queensland, sira iha fábrika açúcar ne'e, masin-midar. Depois fábrika barbarak, entaun lixu buat sira-ne'e tóksiku ba Great Barrier Reef. Depois 30 kilómetrus Great Barrier Reef ne'e aat tiha. Maibé, klaru, governu Austrália tau orsamentu 60 milhões de dólares i sira konsege rekupera duni. Tanba la fasil atu rekupera korál ne'ebé mate. Difisil tebetebes. Maibé Austrália sira konsege rekupera. Ne'e duni, ita halo buat hotu-hotu para prezerva natureza, animál sira rai-maran, prezerva buat hotu-hotu rikusoin iha tasi laran. Maluk sira, hanesan ohin ita asiste ona serimónia lansamentu galeria fotografia ne'ebé Ministériu Turizmu no Komérsiu prepara liga ho ita-nia diversidade ka biodiversidade tasi nian, ne'ebé hanesan ohin ita haree iha imajen, Timor-Leste iha rikeza barak liga ho hanesan ikan no mós ahu-ruin sira no mós ekosistema seluk ne'ebé daudaun ne'e Timor-Leste iha. Maluk sira, fotografia ne'e prepara husi, hanesan ha'u relata ona ba ita-boot sira, husi Ministériu Turizmu. Iha fotografia ne'e iha mós pintura ka pintura imajen sira liga ho ita-nia biodiversidade ne'ebé ita-nia pintór timoroan sira pinta iha Kaza Europa nia oin. Ne'ebé hatudu katak Timor-Leste iha rikusoin ka diversidade barak iha Timor-Leste. Ne'e maluk sira, ho komemorasaun Loron Mundiál Oseanu ne'e sei fó hanoin ba timoroan sira. Oinsá maluk sira, ho komemorasaun Loron Mundiál Oseanu ne'e sei fó hanoin ba timoroan sira oinsá atu proteje ka kuidadu ita-nia ambiente ne'ebé moos, atu labele soe fo'er arbiru liga ho fo'er sira ne'ebé iha kontaminasaun kímiku, nune'e labele estraga ita-nia biodiversidade sira ne'ebé iha tasi laran. Maluk sira, espera katak ho komemorasaun ne'e mós sei promove Timor-Leste iha mundu, nune'e bele atrai mai turista estranjeiru atu mai vizita iha Timor-Leste. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin kalan nian, liga ho lansamentu fotografia ne'ebé hala'o iha tersa kalan ne'e hato'o kalan di'ak i adeus.